Malɛ, malɛ, ji̱ ŋäthä Kuɔth. Cɛ kɔn diaal, ner kɔn kɔn diaal ti kɔn thi̱n. Ci lɔcdan tɛth kɛ Kuoth thiak in ci kɔn nööŋ rɛy ca̱ŋ ɛmɛ. Cɛ bɛ nhiamdun kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä Sabbath School kɔn a liŋ. Dämandun Gatluak Kɔŋ. Kɛn kɔn wä rɛydɛ banɛ pal. Kuɛ nhial kɛnɛ piny, lɔcdä tɛth gua̱n cäŋ ŋuani diaal. Kɛ cikɛ nööŋ nhiam ni Gua̱di̱n kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kä mi nɛ yiëëdi Gua̱di̱n Köpä ŋi̱eec kɛ rietku. Amäni cuɔpdiɛn lo̱cni kɔ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Dee kɔn, Kuoth dee kɔn la̱r tɛ̈th lɔaac kɛ jal in cɛ kɔn jal jɛ rɛy ŋi̱i̱c kä Sabbath School ci kɔn liŋ. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö ci ruɔ̱n cɛ thuɔ̱k ti kɔn kɛ ruɔ̱n kä guut pɛn ni ki kä pay ɛn wäär rɛwdiɛn. Banɛ wä kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Dee kɔn Kuoth la̱r tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ŋi̱i̱c ɛn ci ŋi̱i̱c ni kɔn rɛy pɛn diaal kiɛ rɛy run kä mɛ canɛ naŋ. Dee a gɔaa ɣöö denɛ luɔc thi̱n kɛ ɣöö denɛ kɛ wä guic nyɔk. Kɛ ta̱a̱ ɛn bo̱o̱th Yiëë Kuɔth, bo̱o̱th ɛ gaat Ithɛrɛl kä jɛ. Mɛni kɔn bä kɛ ta̱a̱ bo̱o̱th ɛ kɔn kä jɛ rɛy ɣɔaa. Muɔcɛ kɔn kɛ ŋäc mi gɔaa, kä muɔcɛ kɔn kɛ buɔ̱m lɔaac. Kɛ jal i̱ jäl kɛ gaat Ithɛrɛl. Ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kä ŋi̱i̱c ɛn wäär rɛwdiɛn. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛ kɛn kɔn ɛ wä rɛydɛ, canɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa liŋ ni kä ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛliɛn. Mëë canɛ liŋ ɛ ɣöö gaat Ithɛrɛl cikɛ dual kɛ duer. Kɛ ɣöö cɛ tekɛ group mi ci rɔɔdɛ ta̱a̱th yi̱k, mi ci ma yi̱k Kuɔth. Ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö ɛn yi̱k ɛmɔ mi ci yi̱k Kuɔth bɛ duer bɛ nööŋ. Kä duer ɛ ŋäc kɛn ɛ ɣöö becɛ ta̱a̱ duer kɛ rɛydiɛn näk kɛ kɛ. Ji̱ kɛn ɛ bec. Jɛn ëë ci kɛn wä tim ni dueridan ëë ca la̱t a Akan. Mëë ci Kuoth lar ëë ca duɔ̱ɔ̱k guäär, cu Akan cɛ rɔ rɔw bec kuak, cu kɛ wä ka̱n. Nɔmɔ cuɛ kɛ wä näk ɛlɔ̱ŋ rɛy köör, cu lɔcdiɛn jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn jiääk dui̱rkɛ, ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi ca duŋ Kuɔth, mi ca päl, ca wä la̱t ni mɛ dɔ̱diɛn. La Kuoth lɔcda jiäk. La duer la näkɛ, la ka näkɛ. Kɛnɛ cu jek ɣöö becɛ. Ɛn ɣöö bä cɛ pa̱a̱r kɛ tëkdan ɛn tämɛ rɛy ɣɔaa. Kɛ jal an ɛmɛ ɛn tämɛ rɛy ɣɔaa. Kɛ jal ɛn jäl kɛ duer ɛn tämɛ rɛy ɣɔaa ɛmɛ. Ɛn ɣöö li̱w kɔn min näk kɔn ɛ duer. Min jek kɔn ɛ bec rɛy cär kɔn. Ɛ jɛn duer. Ciaŋ ɛ ci jiɛɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣöö ci naar nhɔk. Nyi naan rɔ, näk naan rɔ̱diɛn, nɔmɔ kɛɛliw ɛ duer. Duŋni ɣöö kɔn ji̱ ŋäthkä, banɛ ŋa̱c i̱ bi gua̱a̱r dui̱rkɛ bɛ dhil thuɔ̱k. Mi wä Kuäär Yecu mi wä ben. Nɛy diaal ɛ ŋa̱thkɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi Yecu ben kä bɛ duer ɛmɛ bɛ woc. Bikɛ cu tëk kɛ tëk mi dɔ̱raar. Kä ci duer cɛ ben tɛth lua̱ŋ kɛ kɛ. Nɔmɔ a te wi̱i̱dan. Ɣöö duer becɛ. Ce̱tkɛ mëë ci gaat Ithɛrɛl jek ɛ bec. Kɛ mi cikɛ mi duer la̱t. Lakin pa̱n ni̱cda jek ɛn ɣöö duer guutdɛ ɛ lia̱a̱. Mɛni kɔn bä tämɛ mi wä kɔn te rɛy dueeri, ɛ ci kɔn bä ŋɛ̈th ni Kuoth. Guut tëëkɛ wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛ lia̱a̱. Duŋni ɣöö nɛy diaal ɛ ŋa̱th kɛ Kuäär Yecu, guutdiɛn ɛ tëk mi dɔ̱raar. Ɛ cäŋ jek kɔn bɛc bɛɛc, ɛ cäŋ li̱w kɔn ɛ tämɛ, banɛ jɛ ŋa̱c i̱ thilɛ luɔt. Ɛ cäŋ näk duer kɔn ɛ tämɛ, ɛ cäŋ cuc kɔn ɛ tämɛ, thilɛ luɔt. Bi Kuäär Yecu bɛ ben. Kɛ bi duer in ci ɣɔw yarɛ bɛ ben da̱k. Ɛ jɛn in canɛ liŋ in jiääk dui̱rkɛ ɣöö bɛ jɛ. Banɛ ruac kä cäŋ a dɔ̱diɛn. Cɛ tha̱a̱ŋ ni case tin jɔc ɛlɔ̱ŋ. Case tin jɔc ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋuni tëë la dääk kam ni nath. Tëë kɛ ti ci Kuoth kɛ guir kä ca yath piny ɣöö ti dääk kä yɛn nɛy ti la nɛɛkä. Kä nɛy ti la nɛɛk Kuoth tëë kɛ ti la dääk kä kɛ ti ci kɛ rɔ bi mat thi̱n. Cäŋ bi kɔn cieŋ bä rɛy ɣɔaa ɛmɛ tëë kɛ ti ci kɔn rɔ bi mat thi̱n. Ti banɛ rɔ da̱a̱k kä kɛ. Nɛmɛ jɛn ruac ɛ lät Kuoth ɛ gaat Ithɛrɛl. Ɣöö bia dhil te kɛ dääk kɛ ŋɔaani tin kɔ̱kiɛn ti ci ŋɔaa nyiŋkä. Kɛ ɣöö bia pal ni ɣän Kuɔth Nhial i̱ käm yɛ raar kä Ijip. Ɛ jɛn ɛ nyuuth ɛ kɔn ruac ɛmɛ. Ca kɔn tiɛm ruac i̱ ci wen i̱ kä Jacua cio̱k 1 bäth 7 kɛnɛ 8. Ruac i̱ ci Kuoth lat kɛ Jacua. Kɛ mëë kä mëë Jacua kä mëë jɛ luaŋ ɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛnɛ a bum ni ji̱n kä cu dual kɛ ŋäcni jɛ ɛn ɣöö bi ŋuɔ̱t diaal la̱t ci ni kɛ mëë cakɛ la̱t ji̱ ɛ kuanydä ni Muthɛ. Kä cu tekɛ mi bi wany kiɛ bi guäc rɛy kɛ tin diaal tin cä la̱t ji̱. Kɛ ɣöö i̱ cu jal kɛ ciöök mi gɔaa gua̱thni diaal. Amin. Bäth 8. Ɛn warɛgak ŋuɔ̱tni ɛmɛ a ci luaar thokdu. Kä la caar rɛydɛ kɛ cäŋ kɛnɛ wäär. Kɛ ɣöö bi la ti diaal tin diaal tin ca gɔ̱a̱r rɛydɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee lätku cu cuɔ̱ŋ. Amin. Ɛ jɛn ruac i̱ lat Jacua kɛnɛ Kuoth. Kuoth cɛ Jacua jiök i̱ a bum ni ji̱n cu dual. Kɛ ɣöö ram ɛ bi ko̱o̱t tɛɛr ɛ bi yɛ jak kɛ ɣöö bia wä rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ ɣän Kuɔth Nhial. Cu dual bum ni ji̱n rɛy jalu. Duŋni ɣöö ti̱i̱t ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë ca la̱t i̱ ɛ kuanydä ni Muthɛ. Ɣöö ti̱i̱t nikɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ kä yio̱w ti̱i̱t bi cu jal a gɔaa. Kɛn gua̱n diaal bi jal thi̱n. Ɣöö ŋuɔ̱t Kuɔth mi ti̱i̱t ikɛ ɛ luth ikɛ. Thilɛ mi dee wany, thilɛ mi dee da̱a̱k yɛn a Kuoth. Bi jal a gɔaa rɛy teekä ɛ thilɛ mi bɛli. Ce̱tkɛ bi ci Jacua cɛ jal rɛy teekä thilɛ mi bɛli. Mɛn di cuɔpdɛ. Kɛ ɣöö Kuoth jiök i̱ mi wi̱i̱ ŋuɔ̱t ti ca la̱t i̱ ɛ kuanydä ni Muthɛ. Kä cɛ cu tekɛ mi bi wany thi̱n. Kä cu tekɛ mi bi guäc rɛydiɛn. Cu tekɛ mi bi guäc kä tin diaal cä la̱t ji̱ di. Kɛ ɣöö bi cu jal a gɔaa, deri cu jal a gɔaa kɛ ciöök mi gɔaa gua̱thni diaal. Ɛ jɛn jalä nɔmɔ. Jɛn jalä rɛy yiëëkä nɔmɔ. Kɛ nɛy diaal ɛn luɔth kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kä luɔth kɛ lueekɛ. Bikɛ jal kɛ ciöök mi gɔaa rɛy yiëëkä. Nɛmɛ ɛ jɛn ruac i̱ ci Kuoth ɛ la Jacua. Jacua cɛ lat ɛn ɣöö lat in te nhiam ji̱ Ithɛrɛl. Ci lat kɛ kui̱ cap kä ko̱o̱r kiɛ ci cap ko̱o̱r. I̱ mëë te nhiam Ithɛrɛl kiɛ gaat Ithɛrɛl. Mëë te nhiamdiɛn ci cap ko̱o̱r kä kɛ. Ram mëë bo̱o̱thkɛ ëë juɔc ji̱ tɛ̈riɛn ëë naŋ kɛ rɛy wec. Ci ɣöö tekɛ kɛ cap ko̱o̱r kä ci ɣöö tekɛ kɛ kuak ko̱o̱r. Cɛ la̱t kɛ jɔc nhiamdiɛn ɛn ɣöö ci ɣöö ti kɔn kɛ cap ko̱o̱r. Ɛ ɣöö la̱t tin lät kɛ kɔn ɛ la̱t Yieekä. Ciɛ buɔ̱mdan kä ciɛ ca̱a̱p köör kä kɔn. Duundɛ ɣöö la̱t ɛn jäl kɛ kɔn ɛn tɛɛr köör ɛn cup kɔn rɛy muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ɛ la̱t Yieekä. Jɛn ɛ luth tɛɛrä Kuɔth mi ca nyuɔth rɛy buɔ̱ŋni Muthɛ tëë kɔn kiɛ rɛy Tɔra. Rɛy luth kä Kuɔth ɛ ɣöö mi luɔthkɛ lueekɛ, luɔthkɛ ŋuɔ̱tkɛ. Ce̱tkɛ mëë cɛ lat rɛy buɔ̱ŋni da̱ŋ dhieec tëë ci Muthɛ kä gɔ̱r. Ɣöö thilɛ mi dee nɛɛkɛ dee kɛ wany kä min ci Kuoth ɛ lar. Jɛ ruac ëë cɛ lät Jacua nɔmɔ. Kä jɛ ruac ëë lät Jacua gat Ithɛrɛl. Ɣöö nɛmɛ ɛmɛ tɛɛr kɔn ɛ ko̱r mɛ te nhiamdan ni luäk kɔn ni bo̱o̱th kɔn. Ci cap ko̱r kä kɔn. Ɛ la̱t Yieekä. Ɣöö ti Kuoth tëë nhiamdan bo̱o̱th ɛ kɔn. Nɛmɛ tëë ruac kä Jacua coc 23 bäth 6 kɛ 8. Kɛ Jacua coc 23. Kä jɛn Jacua coc kä 23 bäth 6 kɛ 8. Ɛ jɛn ɛnɛ kɛ kui̱c ɛmɔ tiɛtdɛ jɛ ɛn ɣöö bia ŋɔak diaal tin ca gɔ̱a̱r rɛy buɔk ŋuɔ̱tni Muthɛ luɔ̱p. A thil mi bia ciɛc jɔ̱ɔ̱r rɛydiɛn. Bäth 7. Cuarɛ mat kɛ kɛn dör ti̱ti̱ ci duɔth rɛydun ti. Cuarɛ lam kɛ ciöt kuthni, cuarɛ lɛm kɛ ciöt kuthnikiɛn. Kä cuarɛ yac kɛ kɛ. Kä cuarɛ jak kä bia kɛ la̱t kä kɛ kiɛ bia rɔ guɔ̱ŋ kɛ kɛ. Nɛmɛ ruac i̱ lät Kuoth ɛ gaat Ithɛrɛl. Lät jɛ Jacua ɛn ɣöö rɛy wec in cia wä thi̱n nɛy diaal in cia jek rɛy wec. Cua rɔ mat kɛ kɛ. Cua rɔ dör mat kɛ kɛ. Kä cua kuthkiɛn cua kɛ guur. Kä cua rɔ yac kɛ kuthkiɛn. Kä cua rɔ ŋɔaani cua kɛ lam kɛ kuthkiɛn. Kä bäth 12, kä mi wiaa rɔ wä ri̱t kä bia rɔ mat kɛɛl kɛ duɔth döri ti̱ti̱ ci duɔth rɛydun ti. Kä bia kamkun jakä tekɛ kuën. Tiɛtdɛ jɛ ni gɔaa ɛn ɣöö ci Kuothdun ni Kuoth Nhial bi lɛ ŋot kɛ mi bɛ dör tɔ̱tɔ̱ juɔc raar rɛydun. Kä bikɛ yɛ nööŋ jut juut kä bikɛ dhuuri kɛ kui̱dun kä bikɛ ji̱ duacdun kä bikɛ a kuany nyinikun. Amäni mi wiaa lia̱a̱ muun ɛ gɔaa ɛmɛ in ci Kuothdun ni Kuoth Nhial ɛ ka̱m yɛ. Ɛ ruac yɛc kɛ mëë ci Kuoth ɛ la̱r kɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti ci duɔth rɛydun ti cua rɔ mat kɛ kɛ. Cua rɔ mat kɛ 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 ɣöö bia kuäär kɛ kɛ. Cua kuän kɛ kɛ. Ɛn ɛmɛ ci Kuoth ɛ la̱t gaat Ithɛrɛl kɛ ɣöö cua rɔ mat kɛ kɛ. Kɛn nɛy diaal ni ci duɔth rɛydun ti. Kɛ ɣöö mi wiaa rɔ mat kɛ kɛ, bia wä kuäär kɛ kɛ, bia jiɛɛn kä Kuothdun ɛ pal yɛn, bia wä pal di kuthkiɛn. Kɛ cu luäk ɛn ɣöö cua kuän kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ɣän cän kɛ bi lɛ nyɔk woc rɛydun ɛ nyɔk. Duundɛ ɣöö kɛn bikɛ yɛ ya̱r. Bikɛ cieŋkun tin gɔw te wän bi kɛn kɛ ya̱r. Ruac ɛmɛ jɛn ni lät Kuoth ɛ gaat Ithɛrɛl ni ɣöö nɛy ti ci ruɔ̱ɔ̱r rɛy muɔ̱ɔ̱nɛ cua kuän kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ yɛ bath jɔ̱ɔ̱r Kä bikɛ yɛ böth kä kuthkiɛn tin pal kɛn kɛ. Nɛmɛ nyuuth ni kɔn ɣöö riɛk yɛ ci tuɔɔk ni kä gaat Ithɛrɛl. Riɛk cɛ tekɛ do̱r in ci duɔth kä ji̱ tɛ̈riɛn. Cɛ tekɛ do̱r in ci duɔth kä ji̱ tɛ̈riɛn tëë ci duɔth rɛy wec. Ɛ riɛk mänikiɛn. Kä ci riɛk kuakni köör kä kɛ duŋni ɣöö ɛ riɛk cäri. Riɛk cäri kɛnɛ ciaŋkiɛn. Kɛ ɣöö ɛn ciaŋkiɛn dee kɛ riɛk nööŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö ci luaŋdiɛn ɛ ɣöö dee kɛ la̱t la̱t. Kɛ ɣöö mi cikɛ tekɛ ŋa̱th kɛ Kuoth. A cäŋ cikɛ tekɛ kuak ti bumbä. Cikɛ dee tekɛ lua̱ŋ mi dee kɛn ko̱r tɛɛr kɛ jɛ. Ɣöö mëë la riɛk kä kɛ kui̱ mänikiɛn tëë ci duɔth rɛy wec. Kɛ ɣöö pal kɛn kuthkiɛn. Kɛ ɣöö mi wä pal kuth tɔ̱tɔ̱ bi Kuoth ɛn pal kɛnɛ la Kuoth Nhial bɛ jiɛɛn kä kɛ. Kuoth bɛ jiɛɛn kä kɛ. Jɛn i̱ Kuoth wala luäk ɛ jɛ ɣöö yɛn kɛn nɛy ti ci duɔth rɛydun ti cua kuän kä kɛ. Kɛ ɣöö bikɛ yɛ böth kä kuthkiɛn. Kɛ ɣöö jɛn i̱ canɛ jek ni ɣöö wec ci Kuoth ɛŋun ala muc kɛ kui̱diɛn kɛn gaat Ithɛrɛl. Duŋni ɣöö ɛ nɛy tëë te rɛy wec ci Kuoth kɛ pal gua̱a̱th kɛ ɣöö dee kɛ rɔ ri̱t. Cikɛ ŋot kɛ mi pal kɛn ni kuth kɔ̱kiɛn. Ci nɛy ci Kuoth cɛ mun cu thöp kɛ ɣöö cɛ ka̱m do̱r ëë cɛ mɛk. Nɛy tëë ci duɔth rɛy kuthnikiɛn. Jɛn ɛ ci Kuoth kɛ cu luäk ɛn ɣöö cua kuthkiɛn cua kɛ cak, cua kɛ pal, kɛ cua kɛ guäär. Nɔmɔ ɛ jɛ ruac i̱ lɛr Kuoth ɛ gaat Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö yɛn cua kuän kɛ kɛ, kɛ nɛy tëë ci duɔth rɛydun tɔ̱nɛ. Nɛmɛ pɛrɛ kɛ ruac ca lar kä Ruëëc ciök 2 bäth 1 kɛnɛ 3. Ɛ jɛn ɛnɛ tɛmɛ cu ja̱a̱k Kuɔth Nhial jiɛɛn kä Gilgal wëë kä Bokim, kä cuɛ ji̱ Ithɛrɛl jiök i̱, ɣän cä yɛ ka̱m raar kä Ijip, kä cä yɛ naŋ muun ëë cä yac i̱ bia ka̱m guurikun, i̱ bä ka̱m guurikun. Ɛ laarä jɛ i̱ cä guukdä bi däk kɛ yɛ. Kä cä guk bi lat kɛ ji̱ wec ëmi, bia däk ni yi̱ŋnikiɛn piny. Kä kɛn yɛn ruacdä liŋ, kä ɛŋu ɛn ɛ cia latdɛ? Jɛn jiök yɛ mɔ täämɛ ɛn ɣöö cä kɛ bi joc nhiamdun, ɛn ɣöö bikɛ a riɛk kä yɛ, kä bi kuthkiɛn ɛ dëëpkun. Amin. Ɛ jɛ ruac ëë ca lat gaat Ithɛrɛl kɛ kui̱ kä ɣöö yɛn ni kä ta̱a̱ ëë nööŋä yɛ raar kɛ jɛ kä Ijip. Ɛ mat ruac, ɛ yac mi cä mat kɛ guurikun kiɛ gua̱ndɔɔŋnikun. Ɛn ɣöö bä yɛ naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Kuoth mɛ cɛ yac cɛ a pälɛ, a lätdɛ kɛ gua̱a̱thdɛ. Jɛn ëë cɛ la̱t kɛ ɣöö bɛ na bɛ kɛ naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n. Duŋni ɣöö cɛ kɛ jiök ni ɣöö cua rɔ mat kɛ nɛy ti kɛ ɣöö bia kuthkiɛn kɛ ɣöö bia kɛ wä pal. Yɛn bia wä kɛ ɣöö bia yi̱knikiɛn bia kɛ wä däk. Cia bä mat ni rɔ thi̱n, bia yi̱knikiɛn bia kɛ wä yar kiɛ bia kɛ däk. Jɛ ruac i̱ cɛ lat. Dämɛ nyuuth ni ɣöö riɛk kä ɣöö kuän ji̱ I-thɛ-rɛl kä kɛ nɛɛn. Kɛ kui̱ nɛɛni tëë ci tuɔth ni kɛɛl. Nyuuth ni ɣöö ci kɛn bath rɛy yieekä. Gaat I-thɛ-rɛl cikɛ bath rɛy yieekä. Kɛ ɣöö ci ɣöö kuään kä do̱r ëë ci duɔth rɛydiɛn. Ni tëë ci duɔth rɛydiɛn ŋot kɛ pal kɛn kuthkiɛn. Ci gaat I-thɛ-rɛl cikɛ rɔ mat thi̱n. Cikɛ wä rɔ mat kɛ nɛy tëë ci duɔth rɛydiɛn cikɛ wä pal kuthkiɛn. Nɔmɔ nyuuth ni ɣöö cikɛ bath rɛy yieekä. Ku Jɔcua lɛ go̱r ɣöö gaat I-thɛ-rɛl bikɛ luaar kä pal kuthni guäyni. Kɛ ɣöö jɛn lo̱kɛ mi dee ciaŋ yieekä mi dee a yar kiɛ dee a nyuun rɛy do̱r I-thɛ-rɛl. Jɛn i̱ lo̱k Jɔcua ɛmɛ ce̱tkɛ nɔmɔ. Ruac ɛmɛ pɛrɛ bä kɛ mi ci tuɔɔk ni kä Tholomon. Mi nyuun ɣöö kuäär nath kä do̱r kɔ̱kiɛn jiäkɛ. Kä Kuäär mi nhiam cio̱k 11, bäth 1 wä 8. Lat ni ta̱a̱ yɛ ci Tholomon cɛ wä kuäär kɛ nyier diaal kɛ jɛ. Kuäär kɛ mɛni ŋuan, cɛ wä pal ni kuthkiɛn, cɛ jiɛɛn kä Kuoth Nhial. Kä ruac yɛ ci kɛn lat kɛn Kuoth. Cɛ wä pal ni kuth mɛn kɛ ti cɛ kuäär. Ɣöö nyuuth ni ɣöö kuäär naath kɛ dööri kɔ̱ŋ. Kɛ naath yɛrɛ naath. Kɛ jak naath kä wä. Ɛ jɛn ku puɔr ɛ lat kɔn ɛ guɔmɛ kä ɣöö kä Korinth. Cio̱kä Korinth rɛw rɛ cio̱kä 6 bäth 14. Ɛn ɣöö cua rɔ mat kɛ nɛy ti thil ŋa̱th. Ɣöö kɔn ci kɔn rɔ mat kɛ nɛy ti thil ŋa̱th. Ɣöö Krithiani tin go̱r kuën. Kɛn bi ka nɛy ti bi kuäär kɛ nɛy la Krithiani. Duŋni ɣöö ci Puɔl cɛ na luäk. Cɛ nɛy ti ca Krithiani bä cɛ kɛ luäk rɛy ruac Kuɔth ɛ thia̱k. Kɛ ɣöö dee na kuäär. Kɛ ɣöö dee na wä te kɛɛl. Mi cäŋ thilɛ ciëpdu ŋa̱th kiɛ thilɛ cɔwdu ŋa̱th. Dee yɛn kuäär, dee yɛn te kɛɛl. Ɛ jɛn cɛ lat ɛ kä Korinth nhiam cio̱k 7 bäth 12 kɛnɛ 16. Ɣöö kɛn Puɔl kɛn lan ɣöö ɛ ram mi thil ŋa̱th i̱ ba däk. Ɣöö kɛn bikɛ cieŋ ɛ ciaŋ Krithiani. Ɣöö kɛn bikɛ tekɛ ŋa̱th. Ɣöö ram mɔ bi ram kɛl bi ram rɔ̱diɛn bɛ dhil nööŋ rɛy Kuɔth. Kä gua̱thkiɛn diaal. Bi ram mɔ bi ram rɔ̱diɛn bɛ nööŋ rɛy Kuɔth. Jɛn ɛ lat Puɔl ɛn ɣöö ci yɛn rɔ bi däk. Duŋni ram mi te ŋa̱th ɔ bi ram rɔ̱diɛn. Ɛn thil ŋa̱th ɔ bɛ jakä ɣöö bɛ nööŋ rɛy Kuɔth. Ɣöö min dee kɔn i̱ cuɔm rɔ̱dan. Ɣöö Kuoth kɔn dhil pal kɛ gua̱a̱dɛ. Banɛ Kuoth banɛ dhil pal kɛ gua̱a̱dɛ ce̱tkɛ mɛ cɛ lar. Nɛmɛ jɛn gua̱a̱dɛ kɔn pek thi̱n. Bi kuäärä Kuoth bɛ te kɛɛl kä kɔn. Palnɛ. Lɔcdä tɛth Kuoth ca kɔ ci ŋi̱eec kɛ riɛtku. Bo̱thkɔ kɛ lɛykɔ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amin.